Me cat ki wil kono tye ka wot nining biacara? Kombeddi biacara pa jo mukene ka bene oballe o ka in itye ka donyo onyo ikato ki i lobo me Uganda ma ne itingo cente makato milion aye 30. Kombeddi dul me Uganda Revenue Authority gitye ka waco ki bijuko dano kong macel me donyo pat ki bene me kato. Ka in itye icito wek waco icito Kenya ikato kono ki boda kono ki airport kuca ma itingo cene makato milion 30 i baki kibijuki o. Myero pe iting cash gitye ka waco eni kilwongo ni ngo anti money laundering. Myero pe ibed ki liquid cash i baki pien kitye ka temo lweny i kom gin man ma kitye ka lwongone ni ngo terrorism. Ka ce kinongi ki cene eni pwod ma kibinongi kibimiyi aye wakato ciling milion acel. Anti money laundering mito kong dulle kong gubin kong gungid kong matute wek dano oniang what it is exactly. Ka imako ki milion pyeradek And above. and above, wamito milion acel. Akwanyo aminu do. Adong i milion pyeraryo abongwen. Wek nyer dog dano mapat. As simple as that. Pe kimaki kumeno, kong kiteri kong i iye kong, police ki iye ki bucgi because you they're suspecting ni there's something dubious ma itye timone. Atamo ni cik myero kinen kit ma kiwoto kwede nyo kit ma ki implementing. At normal ground, pe tye ngat mo in his rightful sense ma romo tingo cene eni at once me wot kwede. Oh but it happens. It happens angeyo, ento amito mere miyo in a normal scenario. Amito waci ni in a country, last time when I was in, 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 in down ma acito um, what was that? Ma acito Zambia. Mm. Zambia i airport KO kiwaco ni you must declare cene mo keken ma tye above 3 million shillings. Only 3 million. Million adek Emma. Adek keken. Myero declaring i airport ni an adonyo i kany, adonyo ki million adek, tye kuman, kuman, kuman. Ka idonyo airport Emma, ma kinongi ki million adek ma pe itye ka ma i declaring, ma bene pe bicito ka tic kwede pien kipenyi o ni yes ne ibino kwede me ngo ibitimo ki ngo Meno 3 million ma meggi ke ma mi Uganda ma megwa ni you cannot go with any money excess of 3 million in any currency whatsoever Ku. And ka io i airport myero i declaring ka i declaring iweko botgi. But but iromo ketone i account ni What we that we are talking about is wot kede i kicani, jebani, handbag ki aye kitye wacone ko. En eni atye ka wacci ni, ni an Larobi ka ao Zambia ma kinongo atye ki cene i Uganda million adek, myero awek i airport. Ko let's talk about Uganda eni me 30 million eni ko. Now 30 million me Uganda ni rom aroma ki en million adek ca ni. Ni in pe iromo kato ki million adek ento gin ma iromo timo mayot-ti, Iromo ketone i ka account. itye ka gengo dano kome ni pe guket ngo, pe gucito i million pyeradek-ki, money laundering, ngato mono bicito buketo cene online. O ka moni kuca kwany akwanya. Kwany akwanya. Simple. Aweko cene bot, aweko cene bot jirani awaco Emma, an akato manok aweko cene moni kuca kec ikwany iketo i account na. Ikwany iketo. Ento bene ka itye ka cito woko, kombeddi kipenyi ni imito cito i America, kimito bank statement ni, kimito kono gin ango, kimito gin ango. Iti nene we. Kibedo ka monitoring ni myero lobo mukene dek idony ki cene madwong. Pien ka idonyo ki cene madwong ikwero dugo. Mukene bene dok gideki bene icit ki me ipe ki cene. Pe ki ci dong mene ma mene. Ka ipe ki cene moni ni ah In eni in koni icito ka is miyo going to can be, be a lobowa. burden. Ka koni gwok itimo bal mo kunu ka kimito deporting in ipe wa ki cene myero nongo Gamente eh, eh, oculi. gamente ngo oculi. Ipenye ni gamente mito ngo? Ka itye ki cene madwong bene rac, That's ka why ipe ki waci cene ni bene rac. myero producer ladit Cloud omona kong wanen kong guest mo ki URA ko bino pwonywa matut loko money laundering pien kubedi gitye ka waco ni ka kinongi me itye idonyo Uganda me itaji tye ki million 30 bal ka itye kato woko ki i Uganda itye ki million 30 itaji bal so myero kong gubin kong gungid iwa. Eni mito pwony matut. Me acel, myero wange ni pingo tye ka time kumeno. Uh, money laundering tye ka wot, but how big is it? Pyem kombeddi gin ma myero inge, watye ki gin ma kilwongo ni illicit trade. Illicit trade aye cat i wi kwo nyo cat i wi ali Cato ali jami ma nongo pe ma, kiye ma ni pe myero kiye ni icat. kicati. Inongo ni ngati mono ocato gin moni ento cene ma tye ka donyo bote dwong ata. Gamente tye ka rwato cene kong ma tye ka donyo in this dubious kind of trade. Pyem ka, ka an larumi kombeddi ket ni acato gin moni ema. Ke wek abol ni labol, ket ni atye ki ngeyo to, ngeyo, nge lee mo, nyo skin pa lee mo ma amito catone. Ngato mono wiring ira Nyo cene. ivory. Nyo ivory. Ngato mono ocwalo cene bota ma Lak romo lyec. million, million miya acel. Aromo a ki i Uganda acito Kenya, pud aromo woto cente eni pien bank ma an atiyo kwede is an international bank. Aromo kwanyo centena i dollar, aromo kwanyo centena i shillings. Itye nene we? Ma nyuto pud pe kityeko peko me cene ma tye ka donyo ali ali. Eni ma in itye ka neno otingo gung gung kom cene ni, eni bene dok iromo nongo pi labal. Ento bene mo angeyo ni airport bene lukwo tye.